Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, dan kali ini kita ada sebuah notebook Dell untuk serinya. Sebentar, agak susah ini. Untuk serinya mana nih? Kok nggak mau fokus ya? Ya pokoknya serinya P24T ya. Jadi notebook 11 inch P24T. Jadi si user minta untuk di-upgrade RAM-nya karena merasa laptopnya lemot. Untuk itu akan saya cek dulu berapa sih RAM-nya. Caranya bisa menggunakan DX Dia dengan menekan tombol Windows dan R atau Run, terus mengetikkan DX Dia, lalu oke. Salah, DX Dia. Oke, kita lihat. Kita tunggu sebentar ya. Ya, sudah muncul. Maaf, baterainya ternyata low. Satu kalinya aja. Oke, di sini tertulis untuk kok flicker ya. Untuk RAM-nya 2 mega 2000 berapa megabyte itu, atau 2 giga ya. Nah, di sini akan saya upgrade menjadi 4 giga. Nah, biar teman-teman yang punya laptop atau notebook ini tidak salah dalam membeli RAM, nanti akan saya jelaskan. Kita bongkar dulu notebooknya dan kita pastikan RAM yang dipakai itu yang seperti apa. Oke, baik, langsung saja akan saya buka untuk casing belakangnya ya. Jadi di sini ada beberapa baut yang harus dilepas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yang satu tersembunyi. Jadi kita harus melepas dulu tutupnya seperti ini. Menggunakan pinset bisa, atau menggunakan ujung jarum yang lumayan tajam bisa. Lalu kita lepas dulu. Lalu selanjutnya kita akan melepasnya menggunakan alat congkel seperti ini. Pelan-pelan dalam membukanya ya. Ya, pokoknya dimasukkan ke sela-sela casing, lalu ditekan atau dicongkel. Pelan-pelan saja. Lalu bisa menggunakan jari untuk membukanya. Oke, di sini ada childboard dan ada kabelnya ya, jadi jangan terlalu kasar. Dan ini adalah soket dari baterainya. Ingat, setiap kali membuka sebuah notebook atau laptop yang merupakan baterainya tanam, setelah casing dibuka itu harus melepas baterainya. Jadi kita lepas dulu untuk soket baterainya. Oke, ini biar aman. Nah, ini adalah posisi RAM-nya. Nah, ini adalah RAM-nya. Ternyata di sini hanya memiliki satu slot RAM. Jadi untuk mengupgrade-nya kita itu membutuhkan RAM yang lebih besar tapi dalam satu keping. Jadi ini kan aslinya 2 giga.
Jadi kalau mau di upgrade menjadi 4 GB, mau tidak mau kita harus membeli 4 GB yang satu keping dan ininya nganggur. Nah, jika teman-teman sedang upgrade-nya itu di tempat servis, bicara saja sama kang servisnya untuk RAM laptopnya jika tidak dipakai lagi, lebih baik ditukar tambah saja. Jadi nanti yang lama atau yang 2 GB masuk ke kang servis, nanti kita dapat yang yang 4 GB satu keping, harganya dipotong harga ini yang masuk ke kang servis yang lama. Jadi kan lebih irit daripada nggak dipakai ya. Beda lagi kalau memang RAM lamanya mau dipakai. Nah, kita lepas dulu caranya. Ini ada penguncinya, kita tekan seperti ini. Kita lihat. Nah, sebentar. Kamera belum fokus. Ayo fokus. Kok susah banget fokus ya dari tadi ya. Oh my. Ini kenapa ini kamera? Woi, fokus woi. Coba saya matikan dulu ya. Oke, ternyata agak error tadi. Dan ini adalah RAM-nya, jadi 2 GB 1R 16 PC3L ya. Jadi menggunakan RAM low voltage atau PC3L itu low. Berarti untuk menggantinya kita juga harus menyiapkan RAM yang PC3L, DDR3, bisa 4 GB, bisa 8 GB. Nah, untuk upgrade-nya itu kita lihat prosesornya. Jadi jangan mentang-mentang punya duit banyak nanti upgrade 64 GB gitu RAM-nya. Nah, tapi prosesornya tidak mendukung, sama saja. Silahkan cari referensinya di Google, banyak untuk prosesornya apa, maksimal RAM-nya berapa, dicari ya. Jadi ini hanya untuk kepentingan ketik mengetik, makanya kita akan upgrade ke 4 GB aja biar agak lebih lega. Nah, di sini saya sudah ada untuk upgrade-nya, yaitu Samsung juga. Di sini PC3L 4 GB DDR3. Oke. Kita buka dulu. Ya, seperti ini. 12800S sama dengan yang lama ya. Selanjutnya akan saya pasang. Cara pasangnya sesuaikan dengan slotnya seperti ini. Tinggal dimasukkan lalu ditekan ke bawah. Oke, setelah seperti itu tinggal dimasukkan lagi, ini konektor baterainya dipasang kembali. Dan selanjutnya kita pasang casingnya dan baut kembali. Oh ya, cukup dibaut sini saja ya, yang bagian engsel. Sementara dibaut itu dulu, sini juga. Lalu kita buka dan kita pastikan laptopnya nyala ya. Baik, dan selanjutnya akan saya coba nyalakan ya. Oke, logo Dell sudah menyala. Ini artinya RAM-nya bisa terbaca. Dan sudah mulai booting ke Windows-nya ya. Nanti kita lihat apakah terbaca 4 GB atau tidak. Oke, baik, akan kita cek ya untuk RAM-nya apakah sudah terdetek 4 GB.
Oke, baik, RAM-nya sudah terdeteksi menjadi 4 GB ya. Itu 4096 MB RAM atau 4 GB. Atau dengan cara lain kita bisa melihatnya dengan cara masuk ke Windows Explorer atau File Explorer. Di This PC kita klik kanan lalu Properties. Ya, di sini akan terlihat 4 GB. Fokus, shoot. Ya, itu sudah 4 GB ya. Oke, artinya ini upgrade RAM-nya sudah berhasil. Semoga video ini bermanfaat buat teman-teman semua atau kita semua. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe-nya agar saya semangat lagi dalam membuat konten tutorialnya. Dan akhirnya terima kasih dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Bye-bye.